Przed nami kolejna wędrówka po ulicach i innych ciekawych zakątkach Gdańska. W jej trakcie postaramy się wykazać, że śladów dawnej i współczesnej obecności Kaszubów jest w tym mieście jeszcze wiele. Nasza szpacera po Gdyńsku zaczynamy od konkatedralnej Bazylici Mariackiej. Ta najpotężniejsza gotycko budacejów miejsce przynależy do największych europejskich świątniców. W nim kościele jest pochowany Arndt Dickmann, który w służbie króla Zygmunta III w Wadze był admirałem Polskiej floty. Komandyrował nią webczas dobatnie bitwę Młerści pod Oliwą w 1627 roku. Dni po bitwie odznaczyli so chwalebno Kaszabi, których wiele służyło na polskich łekrątach. To prawie łekrątnik Kaszaba, jak no pierwszy wdzarł so na świetci admiralści łekrąt i dobył admiralską chorągwię. Z kościoła mariackiego od ćwierćwiecza w ostatnią niedzielę kwietnia na pamiątkę męczeńskiej śmierci świętego Wojciecha w roku 997 odbywa się coroczna, około 10-kilometrowa pielgrzymka do wzgórz patrona Polski w podgdańskim Świętym Wojciechu. W tej pielgrzymce do patrona archidiecezji gdańskiej biorą liczny udział również Kaszubi gdańscy, którzy w barwnych strojach i z flagami akcentują swoją odwieczną obecność w tym mieście. Nigle wybierzemy so w południowej dzielnicy Gdyńska. Nie możemy nie wspomnieć o sedzbie gdyńskiego partu kasiapsko-pomorskiego zrzeszeniego przy ulicy Siewści, w bezpośrednim sąsiedztwie Bazylici Mariackiej. Swojego czasu mieszczała so tu wadowizna, która była ważnym śródkiem wydawniczym książków o tematyce kasiapsko-pomorskiej. W budynku nim mieści się też kasiapski krumik, gdzie turyści mogą kupić pamiątki połączone z kasiapską kulturą. Na budynku nim od strony ulicy Świętego Dacha jest tyfla poświęcony ojcu kasiapskiego regionalizma Florianowi Cynowie, który żył w latach 1861–1881. W Nyto między Gdyńska mieszkał on i drakował swoje dokuzy. W 1850 roku w drakarni Wedela jest wedona jego rozmowa pelucha z Kasiabą, w której przedstawił skomplikowane stosunki między Kasiaboma a bracinama peluchoma. Przanulego też nadczytnąc o gazetniku i poecie Hieronimie Jaroszu-Derdowskim, autorze słynnego kasiapskiego eposu o panu Czorlińskim, co do Pucka Pysyce jachał. Miejsca czyle rozzylów zlokalizował we Gdyńsku i Oliwie, uwzględniające apartną rolę na jego gardu dla całego kasiapskiego świata. Derdowski jest też autorem kasiapskiego hymnu, który zaczyna so słowoma tam, gdzie Wisła od Krakowa, a do chtarnego muzyką napisał Felix Nowe Wieści. Z ulicy Świętego Dacha kierujemy się w stronę kanału Reduni. Życi chterny jeden dzyl od wasi 700 lat płynie od Gdyńskiego Pruszcza do Gdyńska nowym kwartam, kanałem, wytyczonym przez Krzyżyków w latach 1348–1354. Ta najbardziej robotny z ich kasiapskich żyk, łeb spiewony we wiele kasiapskich legendach i mitach, wpływa nim kanałam do Mytława w okolicy dawnego gardu gdyńskich książąt. W pobliżu kanału Raduni, przy ulicy Korzennej, usytuowany został renesansowy ratusz staromiejski. W tym obiekcie mieściły się w XX wieku instytucje współpracujące z ludowymi twórcami Kaszub i Pomorza. Wtedy też była to siedziba Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i klubu studentów Pomorania, który w tym miejscu w 2012 roku obchodził 50-lecie istnienia. Ratusz Staromiejski to dziś miejsce, gdzie odbywają się ważne dla społeczności kaszubskiej wydarzenia. To tu między innymi wręczane są takie odznaczenia jak Skra Ormuzdowa, Medal Stolema, Budziciel Kaszubów i inne. Ze Staromieścigłe retusza przechodzimy na drzewny tyrk. Po drodze
Przastywome przepłemniku Jana III sobieściłe. Królach teren jak niż jeden inny. Zapisał so w ledowi kasiepści tradycji za udział kasiepścich regimentów w bitwie pod Wiednią. A teren w 1685 roku dostał od swojej siostry Katarzyny zamk w Rzucewie na nordowych Kaszabach. Przed żywnym targu mieści so dodum prasę. W którym już w 50 latach 20 lata mieszczała so redakcję dwutydziennika Kaszebę, a też później miesięcznika Litery, spar łączonych z Kaszebskie Pomorską Spolezną. Dziś dnia dodum prasę jest siedzibą Dziennika Bałtyckiego, największej regionalnej gazety pomorzigłe. Szeroko pojęta kaszebska tematyka przebywa cały czas na szpaltach tej gazety. Pomorze, jak wiemy, jest wielokulturowe, ale dla największej na Pomorzu gazety regionalnej Kaszubi są szczególnie ważni. Stąd i w najlepszym obszarze i dniu, czyli w piątek w magazynie Rejsy, najbardziej prestiżowym, ta tematyka znajduje swoje miejsce w reportażach, ale też, co jest szczególnie ważne, kaszubski dodatek Norda, dołączany do 8 tygodników Dziennika Bałtyckiego. Od niedawna też za sprawą mojej osobistej decyzji reaktywowany także i dołączany do tygodnika Trójmiasto, bo taka też była wola i oczekiwania Kaszubów mieszkających w Trójmieście, ale też w powiecie gdańskim, mam na myśli Kolbudy, Przywic i te okolice. Także od strony oczywiście publicystycznej, ale też tej edukacyjnej i dokumentacyjnej, co jest dla Kaszubów szczególnie ważne, no bo też w miejscu jesteśmy szczególnym i misję taką i społeczną, i edukacyjną, oprócz informacyjnej i kontrolnej, jak najbardziej realizujemy. A to, że tematyka kaszubska i kaszubszczyzna w ogóle ma dla mnie osobiście i dla Dziennika Bałtyckiego niebagatelne znaczenie, świadczy fakt wydania przez nas właśnie w lipcu tego roku książki przekładu Nowy Testament po kasiepsku w przekładzie ojca Adama Sikory, bezpośrednio z języka greckiego. Zależy nam na tym, żeby trafiła ona pod kaszubskie strzechy, a dla mnie osobiście też jest jakby takim wypełnieniem testamentu Jana Pawła II, który w 1987 roku mówił, żebyśmy jako Kaszubi strzegli tych wartości i tego dziedzictwa, które stanowią o naszej tożsamości. W tym właśnie roku miałem to szczęście przekazać Janowi Pawłowi II na zaspie replikę figurki Matki Boskiej Sianowskiej. Znajdujemy się przed nowym ratuszem Gdańska, dawną siedzibą Klubu Studentów Wybrzeża Żak, w którym obraduje aktualnie Rada Miasta Gdańska. Najważniejszymi odznaczeniami przyznawanymi przez miasto Gdańsk są medale Świętego Wojciecha i Mściwoja II, ostatniego księcia kaszubsko-pomorskiego. Wielu działaczy kaszubsko-pomorskich jest laureatami tych wyróżnień. Tragednym epizodem pierwszego dnia II światowej wojny była wybrana Polści Poczta w Gdyńsku. Większość z wasi 50 łebruńców to byli drżeniowi gdyńszczanie i Kasiabi. W pierwszych minutach bitwy ginie dowódca Łybrony Konrad Gudelszcz. Dowodzeni przejmuje pochodzący spod Kartaści Głegłaranczana Alfons Flasekiewści. Po 14 godzinach nierównej bitwy pocztowce kapitulują. Większość Łebruńców z dowódcą Flasekiewściem na przodze zostaje w bestialski sposób rozstrzelonych w Gdyńsku. Miejscem ich wiecznego spoczynku jest cmentarz ofiarów hitleryzmu na Gdyńskiej Zaspie. W okrelim Sanowi Götörgu mieszczą są zabudowania siostrów Elżbietanków, a na ich budynku jest tyfla poświęcona pelpińskiemu biskupowi sufraganowi, a dziś Bożemu Słedze księdzu Konstantynowi Dominikowi, który internowany przez Niemców umarł tu w Stremianniku w 1942 roku.
Jesteśmy przy kościele świętego Ignacego Loyole we Gdyńsku Weruni. Dawniej styrek szkłetach. Była tu w 17 i 18 latach sławna szkoła z cichoma akademię zwana jezuitczym kolegium. Osoba księdza biskupa Konstantyna Dominika jest połączony z jezuitczym kościołem. Co rok gdyńscy kasiowi potykają się w dzizdniowi kolegiace na dywnych starych szkłetach na msze święty, żeby upamiętnić roczezno śmierce Bożego Słodzi. Ksiądz Konstantyn Dominik czczony jest przez miejscową ludność, szczególnie przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, jako kandydat na ołtarze i ta budowla, która znajduje się tuż obok kościoła, poświęcona jest właśnie jego imieniu. Jest to dom sługi Bożego Konstantyna Dominika. Tutaj zasłynął jako znakomity spowiednik przede wszystkim, mniej może mówca. Za chwilę ujrzymy ambonę, z której przemawiał. Zobaczymy również konfesjonały, w których spowiadał. Dominik znał wiele języków i korzystał z tego atutu ogromnego. W Woruni spędził wprawdzie zaledwie rok swojego wikariatu, po czym przeszedł do innych funkcji, innych prac, między innymi jako prorektor, a potem rektor seminarium duchownego w Pelplinie, a od 1928 roku biskup sufragan tamtejszy. Niedaleko stąd znajduje się pusty już grób po biskupie Konstantynie Dominiku. Biskup Konstantyn zażyczył sobie, aby po wojnie, bo był przekonany o tym, że ta wojna skończy się kiedyś, został pochowany tam, gdzie znajduje się symboliczny, czy też nie tylko symboliczny grób jego konfratrów, mianowicie na cmentarzu, na wolnym cmentarzu w Pelplinie, nie zaś w katedrze pelplińskiej. I tam rokrocznie przyjeżdża tłumnie młodzież, szczególnie maturalna, przedmaturalna, by modlić się na jego grobie o niezbędne łaski. Wracający do jezuitczego kolegium, należno je rzec, że wśród jego sławnych, szkolnych, przenali go nadcidnąc pochudającego z Podlasa Gabriela Żonczyńskiego, zwanego polskim Pliniuszem. W swoim dokuzu o przyrodzie polskiej, napisanym w Łaceznie, podawał niechtarne nazwania w polskim i kasiapskim brzemieniem. W nim kolegium uczyło się wiele przedstawicielów miejscowi kasiapści szlachtę. Wśród chtarnych przenali go nadcidnąc urodzonego w podkwestyrskim Bandominie Józwa Wabickiego, utwórca polskiego narodnego hymnu, czy też Jakuba Wejera, fundatora wejrowści Kalwarei. Wiedzycie też, że zykon kartezunów umieścił tam biednych uczniów z familiów poddanych klasztorowi, zagwestniające im ful utrzymani. Kierujące się na pełni traktam świętego Wojciecha, przastowume przewidziałym budynku, w którym od 1920 roku mieszczała się drakarnia polsko-języcznej Gazety Gdańskiej. Idzie też drakłewuno do dówk Drużba, redagłewuny w kasiapskim języku. Werunia, robotnikowi podmiasto Gdyńska, bywsza dzielnica, gdzie wśród innych mieszkało tu wiele wesadłych po 1890 roku robotników z niedalekich Kasiep i Kłecewia. To prawie na początku 20 lata Kasiowi w Akwapele kanał, łączący dwa dziele martwi Wisłę, dawający możliwe to utworzeniu nowego webramiu dla Chłindzi we Gdyńsku. Do dziś dnia nazywa się on Kasiepskim kanałem. Bardzo charakterystyczne jest zlokalizowanie tego kościoła poniżej lustra kanału Raduni, o czym świadczy fakt, że kościół poprzedził czasy krzyżackie, że to wcześniej już pomyślano o tym, by chwałę świętego męczennika tutaj właśnie na terenie Pomorza utrwalać jakimi sposobami, jakimi tylko się dało.
Widzimy tutaj na planie pierwszym świętego Wojciecha, który czyta jakby mszał, ale gdy dobrze wpatrzymy się w słowa tam zawarte, wyczytamy Bogiem sławiena dziewica Maryja. Trafił tu podobno jako dar Jana III Sobieskiego, który wielokrotnie przejeżdżał przez miejscowość Święty Wojciech i na pewno tu się zatrzymywał. A przecież to nie jedyny ślad obecności Pomorzan i Kaszubów w tym miejscu, bo przecież tu nad zakrystią mamy złocącego się gryfa pomorskiego, który jest także jedną z ozdób. I gdyby bliżej przyjrzeć się tekstom, treściom, rozmaitym detalom wystroju wnętrza tego kościoła, również freskom, które ukazują jego męczeńską śmierć na ścianach, to tych elementów poznamy bardzo wiele. Zwykle co roku w okolicy 23 kwietnia są te znane odpusty wojciechowe, na które ściągają także Kaszubi. Nasza podróż po gdańskich miejscach związanych z kaszubskością nie kończy się jednak na południowych rejonach miasta. Już teraz zapraszam Państwa na trzecią część filmu, w której bez trudu przyjdzie nam wypatrywać kolejnych śladów Kaszubów w Gdańsku. Ja kocham Gdańsk, piekłe Gdańsk, jeśli na tańcu. Mam piękny czas, nem płeprywcy, piękny czas, znauczejanem wiatrem. Ty wszedł ci noce, lecę, ja cich nie zna, ja cich ju nie pamiętam.